1941, 1945 сыллар усталарыгар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан 3837 буойун ыҥырыллан кыттыбыта биллэр. Хас биирдии ыалтан хорсун-хоодуот эр бэртэрэ төрөөбүт дойдуларын көмүскүү туруммуттара. Сэрии төһө уһуоҕун ким да билбэт этэ, үгүстэр сотору кэминэн төннөр баҕалаахтара, сорохтор эргиллибэттии ыраах аттаммыттара. Майа ортотугар биир соҕотох сылбах тиит сытар кистэлэҥин, оччолорго тыа кытыытыгар атын мастартан ураты, кэрэ, баараҕай көстүүлээх силигилии үүнэн турбут мас туһунан Елена Петровна Абрамова сэргээтэ. 67 сыллаахха Майаҕа көһөн кэлбитим. Ломтуку киһитигэр кэргэн тахсыбытым Абрамов Тихон Михайлович диэн. Онно кэлэн бараммын детсадка үлэлии киирбитим 67 сыллаахха. Онно кэлбиппэр ити оруобуна детсад аттыгар туох баар, мас баар этэ улахан да улахан. Ол онно буола туох баар этэ, маннык былаах ыйаабыт мас турара. Онно өссө тирээпкэ курдук таах уже өрдөөҥҥү буоллаа дии уже бысталынан турбут этэ. Буоллаҕына оттон ити, ити кэрэх мас иһин дииллэр этэ. Ону то биһи маннык туохтуур иһин этибит. Биэмэлэнэхпитинэ маннык туойун уурар иһин этибит. Итинтэн сэриигэ барбыттар эбит. Кинилэр аан манна сэриигэ баралларыгар 45 сыллаахха. Мунньустаннар. Ити буола урукку ити билигин ити кимин баар дии. Дьол түһүлгэтин кытта ити ити маҕаһыыннар иин бааллар буолта. Ол буоллаҕына үлэдиир сир Майа алааһа диэн ааттыыллар этэ кинини. Тыа бөҕө баар этэ онно. Оҕолорго тын кэпсээбиттэрэ буолу баспытааталлар мин буолу хопхуостаабытым. Улахан да улахан суон да суон бурдук мас баар этэ. Аллара өттө суон да суон, бэйэтэ эмиэ суон да суон. Ону бу 2 2022 сылга улахан тыал буола сылдьыбыта. Ону төрдө тостон хаалбыт. Саат иһэр холоро киирдэхтэн онно көрүөхтэрин сөп. Таһынан таах көрөллөр этэ. Ону ол кыра оҕолорун ол былаах ыйан бу маннык төгүрүк оҕус бу маннык мас мас турар этэ маннык. Былааҕа бурдук уһата ыйаммыт этэ. Уһаты. Ону бурдук маннык бурдук быа баар этэ. Онтугар эргэрдээчи, күстээчи, таах инньэ диэн кэпсииллэр этэ дьоҥҥо. Олор ырааттаҕа дии, 41 сыллаахха ол интэн мунньустан барбыттар ити арыы тыаттан. Сад тутуох туһуох эбит. Онтон ол онно мунньустан баран дьэ бардахтар эбит. Онно ыйаан барбыттар эбит. Ол былаахтарын. Ол курдук биһиги билиҥҥи көлүөнэ Ийэ дойдуларын баран көмүскээбит, кыайыыны уһансыбыт, эйэлээх олох иһин сэрии толоонугар охтубут, көҥүлбүт иһин охсуспут, хорсун дьоммут ааттарын ааттатан, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиирбит, кэлэр көлүөнэлэр билиилэригэр таһаарар ытык иэспит. Сэрии сылларыгар Майа сэлиэнньэтиттэн Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттар туһунан Нина Иннокентьевна Никанорова сырдатта. Майа селота 1902 сыллаахха Бэйбэчэк атыыһыт бастакы таҥара дьиэтин акылаатын түһэриэҕиттэн муус устар 11 күнүттэн төрүттэммит курдук туохха историяҕа киирэ. Холобура, бастакы ырыыга бу өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытыгар бу Майаттан ити сэрии кэмигэр 41 сылтан 45-кэ диэри 31 киһи военкоматынан ыҥырыллан барбыт бу Майаттан. Оччолорго кини кыра дэриэбинэ анаан-минээн туоҕа да суох, хэбиэтэ да суох дэриэбинэ буолла дии харанынан киирэр. Онтон сэрии кэнниттэн бу Майаҕа олохсуйа кэлбит тыа дьонун иһин эбэтэр соҕурууҥҥу дьону ааҕан 124 киһи баар эбит. Бу туохха 95 сылга диэри. Онон 124 киһи. Онтон бу бу Капитонов кинигэтэ. Онтон бу музейга туох 2010 сыллаахха биһи коллектив бары үлэлээммит бу бастакы үйэлэргэ өйдөбүнньүк кинигэ бастакы кинигэтин таһаарбыппыт. Онно түөрт нэһилиэк село бу Майа селота Чүүйэ, Хара, Бөкө буоланнар кыттыһаннар бу хас биирдии киһини барытын ханна сылдьыбытын, туох ахтыылааҕын барытын бу кинигэҕэ киллэрэн оттон дьоннору үйэтитиинэн дьарыгырбыппыт. Сыллар ааһаллар, Онтон кыайыы суолтата өлбөөдүйбэт, ыччат дьоммут дойдуларын ааспыт остуоруйатын сиһилии билэллэрэ олоҕу сыаналыырга, сайыннарарга тирэх буолара саарбахтаммат. Ол курдук, оччолорго силигилии турбут аарыма улахан дириҥ силистээх, хойуу лабаалаах тиит мас хорсун саллаат баҕа санаатын үйэттэн үйэҕэ илдьэ хаалан, самнарбат күүстээх санааны иҥэрэн, саллаат былааҕын сайыспыттыы илдьэ хааллаҕа. Эйэлээх олох иһин сэриилэспит биир дойдулаахтарбытыгар албан аат.